Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд Санкт-Петербурджы не мзӕххонты хӕларады минӕвӕрттимӕ. Уазджытӕ республикӕмӕ ссыдысты Кучиты Юрийы райгуырды 100 азы боны кадджын мадзӕлттӕм. Фембӕлды архайдта ирӕтты ӕхсӕнады сӕргълӕууӕг Наниты Петр, республикӕйы минӕвар Цӕгат-Ныгуылӕн федералон зылды Галазты Барис, Кучиты Юрийы чызг Татьяна Тихомирова ӕмӕ Хъӕбатырты комитеты Ленины номыл ордены ӕмӕ Намысы ордены кавалертӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Санкт-Петербурджы хсӕн алкӕддӕр уыдысты хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Ирӕтты ӕхсӕнад бӕстонӕй архайы нӕ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕныныл. Кучиты Юрийы юбилейы кадӕн Арктикӕ ӕмӕ Антарктикӕйы музейӕн радтой нӕ республикӕйы тырыса, сластой йӕ Цӕгаттаг полюсӕй. В городах России жизнь людей, она переплетается. Есть наше землячество, которое по жизни получилось так, что жили там, живут там, работают там. Они ведет большую работу, сохраняет традиции, культуры, обычаи своего народа. Значит, но в то же время и воспринимает и живет по тем традициям, которые заложены в Санкт-Петербурге. Там есть мемориал трагедии в Беслане. Вот, поэтому при непосредственном участии и значит, землячества мы передаем в музей Санкт-Петербурга исторические экспонаты, вот, в том числе и в честь, у нас есть знаменитый полярник наш, это Юрий Кучиев, в музей Арктики привезено знамя нашей республики.